Allora oggi ho capito che nella vita hanno tutti ragione Ha ragione chi si incazza, ha ragione chi chiere scusa Ha ragione chi ci cerca e chi a volte non si fa trovare Chi non ha studiato un cazzo neanche oggi e chi è laureato fino a tardi Insomma hanno un po' tutti ragione Ma soprattutto nella vita ha ragione chi è felice Quindi buona felicità a tutti